Вай мохкана, вай къамана беркате хургдолаш 25 шу даьннад вайна. О, ер мохк цхьачо оал хьабаьккхаб, вай баьккхабац, хьа а баьккхабац, дӀа а баьккхабац, хьаэтта Дала иштта хьаоттадаь хӀама да ер. И ер мохк вай хьабеча хана, вай государственность хьаоттача хана, цу хьалха лаьттача хана, масала, баркал хилда. Байнача хана Дала гешт долда, Дала къахетам болба. ТӀехьа хьалха къаман саг вац таханара ди ца дезаш. Ара чухьа массанена баркал ала ловра сона. Вай мохкана сий лорадераш, сий айдераш, ер мохк болга ховраш, ер мохк хилара доккхал деш хилчарна массанена баркал шоана, Даьла раьза хилва. И таханара ди хоза ди да, ер ди, ер ха Дала ший маьршалах доалда вай вокх шера. Вай мел да вай хӀамаш чакхдаьнна, дика дола кхы а дика, дукха хӀамаш хьа а даь, балхаш хьа а даь. Массанена Дала моаршал лолда, Дала дукха доагӀа долда шо.